Modimo, bontate di movement e etapeli lohle ya conference ke ke bona memo yo ke yona o re sipona ke to ba le lona ona conference ore na wa khoso a bo na bo se bona na wa khoso a bo na bo ke bona Modimo ka nne di supa ka jene a mahawa wana o se o le maphelo a rona re se di be di a ke tsebe na ntate proteso tsa o tla go bebe ha kae bona ke ke tlo hlaya ka thaba e lore re se ra kopana conference pela amen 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 ke upa re se ra senya nako weekend ya Luka kgaulo ya 16 Luka kgaulo ya 16 ke kopa ho bana temana ile mo fela 23 se tlhatlhapang se ke tla go se fela Luka kgaulo ya 16 temana 23 e morwili yena a tsho a etelwa ditlheng jwale a le nalong ya bafu a dilala hodimo a dutse bohlokong mme a bonela Abraham a hole le Lazaro a le sefubeng sa hae ke go bona bua ka mantswe a re go supa ka jeno monna ya fositseng ha a le lefatsheng a fihla a nepa ha fihla diheleng monna ya fositseng ha a le lefatsheng ha fihla le ho diheleng a fihla pasala ka dinaledi a re kwa di paswa ke ka pele ntate ya legodimo ke kopa bosupa ka jeno nke ke fuwe mohau wa go bua lentswe la hao bua le rona le e mong le mong wa rona ka mo wena o ratang ka teng ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen monna yo re balang ka yena isibona ebile ha e re e lebitso la hae empa e re maemo a hae e re e ne e le modudi ntate yeno a bomme le bontate o ne a sa hloke ho ya kerekeng empa jareteng ya hae ho ne ho na le monna ya tsebanang asia lefatshe a fositse asia lefatshe a phetse ka moo a ratang ka teng a tloha lefatsheng a sa hlompha Modimo a tloha lefatsheng a sa hlompha batho a tloha lefatsheng a philetse yena a tloha lefatsheng a kwetse pelo a tloha lefatsheng a ikgantshitse a tloha lefatsheng
le Modimo. A tloha lefaseng a sa le letho ka Modimo. Ha tloha lefaseng a ya moo a sebeleditseng teng e le diheleng. Monna ya fositseng a le lefaseng a fihla a nepa a fihla diheleng. Bebele e re mo re badileng teng hang ha a fihla kgalefong ya Modimo, kotlong ya Modimo, hang ha a fihla sebakeng moo Modimo a sa sebeletsweng teng, moo Modimo a sa ratweng teng. E re Bebele ha a fihla nalong ya mafu a nepa ka bomadimabe, a nepa leitse haholo, a nepa nako e fosahetseng. E re Bebele ha a le bohlokong a lelana Modimo. Ke yona ntho eo a ka bang a entse, ke yona ntho eo ha re hloma ditente, ha re etsa ditsoseletso, ha re rata kerekeng, re jwetsa batho re lelala bophelo ba motho ha bo thutong ya sekolo, ha bo tjheleteng, empa ba ese bophelo bo ha re lelaletsa mahlo a lona. Re sheba thaba ya kolkota, ho na le monna ya tlhagisitsweng, a re mo sheba re a phela, a re mo sheba re a lokoloha, a re mo sheba re a fodisa. Lebitso la hae ke Jesu. Basore le a o kgathatsa, empa thapelo ya lona bosiu le motshehare ke hore o ska mpa tloha lefaseng o so tadime hodimo. Mosebetsi wa kereke ke ho jwetsa batho hore ba shebe hodimo moo topollo ya motho e le ngwana teng. Tafita hore ke lelaletsa mahlo a ka dithabela, thuso ya ka ha e so metswalle, thuso ya ka ha e se bankeng, thuso ya ka ha e se ba profeteng, thuso ya ka ha e se ba apostoleng, thuso ya ka ha e se metswalleng, empa thuso ya ka e tswa ho Jehova ya entseng mahodimo le mafatshe. Thuso ya hao e ho Modimo, ho shejwa hodimo. Monna eno o phetse a sena nako ya ho sheba hodimo, o phetse a sena nako ya ho sheba ya fanang ka bophelo. Ba eso re tsietseng ka jeno, ba bang ba hana ba se ba le ka kerekeng, a sa dutse setulong sa kereke, ha a shebe hodimo, o sheba ditjheri ka kerekeng, o batla di-boyfriend ka kerekeng, a sa ntsane ka kerekeng, o sheba maruo ka kerekeng. Ke tlo o jwetsa hore pele o tloha lefaseng re a o mema hle, sheba hodimo. Ho na le monna ya nang le matleba, ho na le monna ya tlhagisitsweng, ho na le monna ya tswileng mafuma, ho na le monna ya hloniphuwang ke dihele, ya hloniphuwang ke mademona, ya hloniphuwang ke cancer, ya hloniphuwang ke HIV, ya hloniphuwang ke lebitla. Lebitso la hae ke Jesu, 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 Jesu. Monna ya fositseng ha a le lefaseng a fihla nepa, ha a fihla diheleng. Bebele a lelaletsa mahlo a hae hodimo, ha a shebile hodimo a bona Abraham, ha a bona Abraham a nepa.
lefaseng le bona sa nepa empa le diheleng ha a bona Abrahama a etsa ntho eo basadi ba ya lla hore bana ba bona ba etse a etsa ntho eo ka manyalong balekane ba ya lla hore baratuwa ba bona ba etse a etsa ntho eo ka dikerekeng baruti ba ya lla hore diputso di etse a etsa ntho eo matitjhere dikolong a sebetsa ka thata hore bana ba etse hore ke ntho moruti Makutsoane ke hlonipho ha le diheleng a hlonipha Abrahama ha le diheleng a re ntate Abrahama re phela matsatsing a batswadi ba ya lla hore ka re ngwanaka ha a mpona a ka nhlompha baruti ba re e ka re phutheho e ka nhlonipha monna enwa a nepa a le diheleng a hlompha Abrahama a re ntate Abrahama e ka re Modimo a ka hauhela kereke ka sheno ho na le mantswe a bohloko ho kenya mo ekelesia a le morao hlonipha ntatae mohlanka o hlonipha morena wa hae haeba ke Modimo wa lona e ka ba le hlonipho yeo le nhloniphang ka yona matsatsing ana le bana ba Modimo ba feletswe ke hlompho le bana ba Modimo le ha ba tseba hore ntho ba e etsang Modimo ha e rate e le ba e etsa ba bile ba emela ba e etsang re phela matsatsing ao le ha matsolo a batho a ba kgalemela ho na le ho sokoloha ho na le ho kgutla ba kampa ba re Modimo o tla ntshwarela ha ke na boikgethelo kereke kajeno e tella Modimo kereke kajeno ha e hlomphe Modimo kereke kajeno ha e tshabe Modimo kereke kajeno e kgomosetsa Modimo empa monna enwa a le dihelela a hlonipha lefatshe kajeno hara dintho tseo diabolo se a di nkileng diabolo se nkile hlompho ha eyo ka malapeng ha eyo ka kerekeng ke swaba hore bahlanka ba Modimo le pulpiting hangata hlompho ya Modimo ha eyo empa monna enwa ha le diheleng a hlonipha ha o ka lebala ntho tse ke di buileng ke kopa ena bosiu bona hle a ko hlomphe Modimo o hlomphe ka diketso tsa hao o hlomphe ka metsamo ya hao o hlomphe ka dipoelo tsa hao o hlomphe ka kutlo hobane Modimo wa Bibele o moholo o dipresidente o moholo o dipremiminister Modimo wa Bibele Monna aya mhlonipha Modimo wa Bibele le dihla ya mhlonipha Modimo wa Bibele Monna aya mhlonipha Monna mhlonipha mocha hlompha Modimo monna enwa o fositse lefaseng empa a fihla diheleng a nepa a hlonipha ntho ya boraro yeo a e fositseng a sa e etsang ha a le lefatsheng empa a fihla diheleng a fihla etsa e re Bibele ha le diheleng ya ba hore ntate Abrahama ke a rapela monena o diheleng o lahlwe ke Modimo o
fureletswe ke Modimo ha a rapela lefaseng empa a fihla diheleng a re ntate Abrahama ke a rapela sebakeng se sebe ba Yesu ha ona tabana technology e nolofaditse bophelo hakakang ha ona tabana thuto ya yona education e entse bophelo bo be bobebe hakae empa thuso ya motho e thapelong matla a motho a thapelong kgolo ya kereke e thapelong halalelo ka kerekeng e thapelong sokologo e thapelong Modimo wa Bibeleng o re ke rometse lefu la sewa lefatsheng o re empa ha setjhaba sa ka se bitswana ka lebitso la ka se ka ikokobetsa sa furalla ditsela tse kgopo sa rapela Modimo bomme le bontate le batho ba batjha Modimo o a rapela ke re Modimo o a rapela ho na le dintho tseo tjhelete e ke kenya di etsa ho na le dintho tseo di-connection tse ntle di ke kentsha di etsa ho na le dintho tseo lengolo ya university di ke kentsha tsa hala empa ke kopa go jwetse hore thapelo Modimo wa e hlonipha thapelo Modimo na e tshaba thapelo e ripika mesebetsi ya diabolosi thapelo e theola legodimo thapelo e otlolla letsoho la Modimo Benelele ha le diheleng a rapela a nepa empa sebakeng se sele ke kopa ho ema ho yena fela ya thapela kopa ho lefa bopaki ba ka ha ke ngwana tshebeletsong ha ke na le dilemo tse 18 ke kana bula mahlo ke kana ho tsebana bophelo ke eng ke ha ke bolellwa lekgetlo la pele hore motho enwa yo tsore ke nna wa hao ha se nna wa hao ke nkgono wa hao motho enwa yo tsore ke ntate wa hao ha se ntate wa hao ke ntate moholo wa hao motho enwa yo tsore ke ausi ha se ausi ke nna wa hao Kena le dilemo tse 19 pelo ya ka ya taboha ka tseba hore na re fusaneng le hobane ke hobane ntate wa ka hae le mme wa ka lakatsa lefu ke sa le tsebe ka utlwa ekala ho kena mabitleng ho betere ho feta ho kena karanta boleng e senang dijo e senang diaparo ka bona eka ke tsetse ka phoso bomme le bontate ke go ba phatlalatsa bosiu bona gore lebaka leo diapolosi a tshabang a le rapela ke hobane thapelo e bula menyako ya lehodimo ke hobane thapelo e fodisa bakulana ke hobane thapelo mademona ha eme pela yona satana ha eme pela thapelo thapelo e na le matla a makatsang
ke le mo 13 ka kwatela Modimo ke sa mo tsebeng ka hloya Modimo ke sa mo tsebeng ka hloya bophelo ke kana mo bophelo ka tsamaya seterateng ke apere maswai le dihlooho ka tsamaya seterateng e ka motho le mongwe le mongwe a mponang ho ngotswe sefahlehong sa ka hore ha ke na ntate ka tsamaya seterateng e ka motho le mongwe le mongwe ya o ke kopanang le yena o na le teng ka tlung o utlwileng tse ke utlwileng mansibeng ao pele ke robala ya ba yena mokgolo o le ho nna ngwanaka ke o kopile ho Modimo pele o tshwara a re ntho ka kena le mehleng o so sebeletse Modimo wa ka ebe la ke kena bosiu ebe wa yema a re ke na tsaba na utswaka empa mono ile o no le kena boka fela o hlompha ka Modimo wa ka re ntho eo e ke ba etsa ha e bona le ntho e ke e hopolang ka nkgono wa ka wa robetseng teng ke hore ka ba 5 hoseng ne ke tsosa ke yena a weletsa ho Modimo a bitsa ho Modimo a rapela bakeng sa ka a lla ho Modimo a re Modimo wa yena ke mmea wa ka batswadi ba nansha ha o ka rapela thapelo etsa mosebetsi ba o tjhankana e ke kenya o etsa thapelo etsa mosebetsi ba o tjhelete e sa o etsena nama atela thapelo ebe kgalefo ke le monyane jwalo e ya bena ka bonna ke re Modimo ya tjena ya ntloetseng katse ya nlahle ke tla etsang ka yena kereke ya Modimo ha re ka rapela Afrika Borwa e ka fetoha ha re ka rapela Nyaope e ka fela ke matla ha re ka rapela tsoseletso e ka theoha ha re ka rapela pulpiti ya rona e ka tlala mollo wa moya wa halelana ha re ka rapela dikereke tsa rona di ka tlala mollo wa moya wa halelana Modimo wa rapela ka letsatsi le leng ya ba o re ho nna ke rapetse a re ke emetse karabo ya thapelo ya ke emetse karabo hobane ke rapetse ke ne ke sa utlwile hore ka 1977 ka January ntate wa ntate Motini tseba tshukudu ba mo tseba ntate wa ha a fihla tshwana tsoseletso ka hara motse ya ba nkgono wa ka o nna ya mane ntlong yane
ke rapetse e ya ntlongela o tla kgutla o phositswe ya ba ke ya ntlongeo ka taelo ya hae ha ke kena monyako pele go molaetsa go no dina sefela sereng bona mo hlaile maruba ya shwetse batho gale o tla kgutla legodimong go phutha batho bohle ga tsodina sefela seo moya wa gagalebala a tshwara pelo yaka ga tsodina sefela seo moya wa Jesu wa tshwara bophelo baka ke pele go molaetsa ka etsa aetori letsatsing la kasheno ke tla inehela hela baratua thapelo ya arajwa thapelo ya sebetsa thapelo e bula ya Modimo. Haleluya. Haleluya. Come on, take off. Rekeme mokosaya rekosita karabana rebarabandele mosaya rekene mosaya irabosakiara tikabosaya nanga irababosaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Monna ya fositseng ha le lefaseng a fihla nepa a fihla diheleng a rapela a hlompiwa a llela Modimo. Kereke bosiu ke a tseba hore ba bangata ba rona re na le diphorotso tseo re shebaneng le tsona. Ba bangata ba rona mademona a hlasetse malapa a rona. Ba bangata ba rona mafu a hlasetse mmele ya rona. Ba bangata ba rona Satana o hlasetse bana ba rona. Empa bosiu bona ke tlo rapela ha o no tla conference ena o no na le appointment le moya o halalela ya o no sa le Makutsoane. Empa bosiu bona ke bosiu ba hao ba o arabelwa ke bosiu ba hao ba o nka mohlolo wa hao. Ke kopa le tlosa pulpiti ena. Ke mo le mafala mashwa. Ke mo le mafala mashwa.